Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, стаг ву зудчуьнга кадам бар, шен накъостий зудчуьнга я иштта кхидӀа а. Ша боьрша стаг ву зудашка, нехан зудашка къамелаш дар я кадамаш дар, иза шарӀехь дац. Иза нохчийн гӀиллакхехь ду, амма иза нийса гӀиллакх дац. Нохчийн гӀиллакхехь накъостий зудчуьнга хабарш дийцар ду, амма шарӀан иза дуьхьал ду. Накъостий зуда накъостечун я ган йиш йолуш яц, я цуьнца охьахиъна хабарш дийца йиш йолуш яц. И ши хийра ши адам ду. ТӀаккха эцу кепара я кадамаш бан йиш йолуш дац цуьнга. Цундела и хӀума дӀадаккха деза. ВаллахӀу аӀлам. Аьлча, накъостий зудчуьнга хабарш дийцар я цуьнга кадамаш бар, иза шарӀан дуьхьал хӀума ду.